сәхнәдә, мәктәптә тыш эшләр үзәгенең бию коллективы. Яшьләр биюе.
хорлана. Ауыл жерінде ғымыр кешіліп, абыздар тұтырып, мал асырап, пешен шабып, күні бойы тракторында, машинасында шабып, орып, түннер бойы күйлері жатыту, оны халыққа жеткір алу, батырлық түгелменлі. Тұрмыш өзі күреш мейданы. Тұрмышта Фәнис Арсланов көбік ашық, кейін күңілі, мәрхәмәтлі ұлы жанылар жиі. Құтлау үшін сәхнеге Әгірже район башқарма комитеті үшілер білен жетеклеу үйлересінің башылығы Ғымар Шарипович шақырабыз. Рахим етіңіз. Құрметлі Фәнис Фазылыш, қадірлі милләттәшләр, қадірлі жүр, мұң, ижат, тіл яратушылар. Мені мен, енді де бір сұқланып, сүйініп, ғұрырлық мүліклары кесеріп отырам. Мені шүрінде қатнашқан, жүзалда қатнашқан 70% күшінің ұлы күшілерді бітесім келе, шығышығыз біздің ауылда. Мені нечін ғұрырланмысын, қатда шүші өзінің туған ауылының, урамларын, қазыларын, ешілігін, ижатын, әхләгін, ғұрып ғадәті көрсеті алған мәне шүрін ижат күшісі бәді. Орылан үрмәксейін әлі бейді. Ұлғына түгіл, бүгін отанасы мәне шүрі залларға отырды. Бірінші ұқтучысын, ұқтучыларына сөз біліп аларына көтерттіріп, өзінің ижат жемішіндегі жырлар білен, Татарстанның халық артисті Салават Фәтхет Дилифларын жырлатушы шәхіс білен неше құрыламыз. Бек сүйінеміз, бек құрыланамыз. Бірінші чиратта мені бұл шәхісінің шушынды ижат жеміші, ол Әгірже халқының, Әгірже районының құрырлығы, ол біздің байлығымыз рахметі. Үшіден Пәнисті 90-ші yıllardan біліміз. Әлі ұлалы жүр, ижат, композитор, нешіктер бір пландағына күнгіл ішіміне жинел қабыл өтті әйтіраған деп ұйласап та, ол ең бірінші ретті қызмет. Мені 90-ші yıllarını қаттелесіз. Ол ақытта бүгінгі чырдағы шекілді концертлар, ақша білен, мәдді нәрсе білен бөлеңе нәрсе түгіл, мені ол чырларда өзінің мұнан 100 километр ирақтағы Урман ішіндегі, туғызғы зұрысында өзін көрсетіп, ижат етіп, қызмет етіп, район маштырып шығып, районда шүнді дәрізерге ішіп, республика дәрізерге шығып, біздің Әгірже район халқын, Әгірже халқы ижатын танытты. Бек зұр ақмаш ол қызметтен ішіп. Мәне сөзімнен сұрында өзім есімінен, ең бірінші ретте Фәрид Ғарип есімінен, мәне ол спонсорлық кішіде айтып кеттіңіз. Әлі мұндан жай күні, шәһәр күні ұздырған уақытта шушы китаптың шығуы мәғлүм болу білән біздің башлығымыз Фәнис Пазылышқа мақтау рәмісі тапшырып, қадірлі бір гүләк тапшырып, ол нәрсеге айтып ұзған еді. Анын есімінен, өзім есімінен, міне сіздің бұл ижади кешеңіз білән, ижади жемішіңіз білән, әтігізді, әнігізді бірінші реттен бик таматур етіп шу ата-анадан башладыңыз. Ата-анадан башлаған үш бір қайшында тұтатмайын. Сізді әбіне шушы береміңіз біне, ижадығыз біне қытылың құмышылар, саулық, сәлеметтік сізге. Міне ықтимар еттіңіз әлі, жырлап ешік деген. Міне менің күгіне ұйығарам бір өткенде. Татар халық жырында бір күбірет бір кесек көліме келді. Нәрсе дейінгенінде. Жырсыз, мұнсыз, өткен ғымыр ешемеген кім бейті. Міне қарағыз әлі, нәрсе дейін. Жырың мұман болмаса, сен бұш күніздірғансың дейін. Жырлап ешек деп жазылған кітаптағы деп іштелік нәрсе дейін, бұш өз дұрмек кілмек дейін, жырлап нұңғаным ешек дейін. Чөнки әдем баласындағы үстіндегі екі нәрсенің бірсе күңіл байлығы дейін, бірсе мәдді байлығы болса, күңіл байлығы болған күшіне матур ешек дейін, анын дини де, анын жылы да, анын тәрбиесі де, ахлағы да болдыр дейін. Оңышылар саулық сәлеметтік сізге.
Чунки жир мун
башка кешеләр тизрәк табыша, дуслаша, аңлаша. Бүгенге көндә Фәнисның җырларын Татарстанның халык артисты Салават Фәтхетдинов, Рафаил Латыпов, Вадим Фәтхенуровлар җырлыйлар. Аның үзе кебек мөк дөньясында яшәүче дуслары артканнан артта бара. Һәм алар да бүген биредә сәхнәдә Вадим Фәтхенуров. İşimiziz, hayırlı işler. Selamünaleyküm. Güzeller olsun. Я разрываю.
Қазір бұшқа бір әсіп келе. Біне, бұ жырлы бірінші мәртәрі жырлай жақпын. Әлі, кешегіне әзірілеп, бүтін ішкәрді бітеді бұ жырлы. Тегі сөздерін яңылышу бітсеңіз, ғафу етерсіз де. Келіштік мі? Сөздерін қарап жырлай мені, сөздерін дәу Феодис Арсанов, Кию, Ноэль, Навиулин, сіздері кеттік. Иркем, терезелері. Бірінші дәрмен, бігізу рахмат сөздерімін айтасын келі әлхәнізге,
шушы бик матур кишеге шақырған үшін. Но шақыр балам олса да бары-бір келген олар едім. Чынки 15 жыл дәуірінде нендегіне күннер ұздырмағанбыздыр, біз оның білен бірге ішледік, бірге ижат еттік, бірге ешәлік місекте бұла мәдәниет үлкесінде. 1993 жылда бұл ішке баштаған болса, мен 1993 жылды берлі оның білен бірге қызмет юлын бірге таптады. Мен мұның білен бір дейтіна қығырылынан, шынки шушындай жігітлер мәдениет үлкесінде әлі көп түгіл. Олар Аллаха Тағаладан берілген мына шушы талантқа ие болып туған кішілер бик әз деп әйтерге керек. Бірден ол талант иесі Аллаха Тағаладан барлыққа келе екен, екіншіден олар зор тырышлық, зор қызмет керек. Мына Фәниске, Фәнис шушы болған байлығын һәр вакытта да тулыландырып, камилләштереп килде һәм зур бүгенге көндә уңышлыкларга иреште. Мәдәният өлкәсен алганда ул һәр вакытта да гел алдынгы урыннарның берсен яулап алды. Бар иде безнең менә эшләгән чорда каждому населенному пункту образцово учреждение культуры дигән смотр конкурс. Бу инде республика күләмендә игълан ителә торган конкурсларның берсе иде. Шушы конкурс нәтиҗәләре буенча ул һәр вакытта да елның ел дәверендә республика күләмендә дә, район күләмендә дә беренче урыннарны алып, яулап, мактау һәм дипломнарга ирешә торган иде. Бу кырыс сүз генә түгел, аның мәдәният йортына килеп җитү белән сотланырлык бинага килеп кергәнен сизәсең. Урамнан ук, анда нинди генә сыныфлар ясап куймаган ул. Кыш дисеңме, җәй дисеңме? Ишенә кирсәң инде тагын да матуррак аның эшләгән бөтен хезмәте китап иштәләрендә, полкаларда матур гына итеп куелган. Ә инде килгән кишәләргә үткәрелә торган авыл халкына дисеңме, башка төрле чаралар дисеңме, ул һәр вакыттана аны төрләндереп, халыкка җиткерә ала. Менә аның инде гармонда уйнаганында без белдек җыр иҗат иткәндә һәм иң бер тагын бер аның таланты ул бүгенге көндә режиссер. Театр режиссеры булып та санала. Чөнки ул менә шушы эшләгән дәвердә Алабуга мәдәният училищесын бетереп, менә шу һөнәргә ия булды. Һәм уңышларына эшләгән дәвердә еллар елына берәр икешәр постановка куеп, халыкка бөтен тугыз буйга, Әгерҗе районына һәм башка төбәкләргә үзләренең сәнгатен күрсәтә килделәр. Кайда гына барсак та, һәр вакытта да безне ул грушалочка получал, палочка кебек хис итә торган идем мин менә нине фәнисне. Шул республика күләмендә булган менә смотрларда без инде алар күп районнарда бергә булдык. Һәр вакытта да беренче, икенче урыннарына яулап кайта торган идек. Музыка сәнгате менә язу эше зур нәрсә инде ул хәлес. Аны бүген яздым да, әгәр дә киштәгә салып куйсаң, аны халыкка чыгармасаң, ул шунда ятар иде, тузалланып бетәр иде дигәндәй. Менә бүгенге аның җырлары халыкка үтеп керә торган җырларның җырлар иҗат итә ул хәлес. Менә бүгенге Вадим дә үзенең Фәниске берілген бүтін мына бұл ауылға берілген бүтін байлықларын ол уже республика көлеміне шығара алды деген сөз. Шуңа күрә мен Фәнис шушы бәйрәмім білен, жоқ бәйрәмім білен, сені чын көңілден тәбірік етем. Сені енді алдағы күндерінде де шушы ижаттан байысын деп тілем, семья бақыты тілем. Сіз қар вақытта да мені Алия білен, балаларыңыз білен бірге матур ижат семьясы деп отырға бұла. Хар вақытта да мұна аны біздейінді конкурслар бір болып тұрды. Семья, ғойлелер конкурсларында олар хар вақытта да қатнашып, шулай алданлы орынларына алдылар. Ижат ұмышлары, сәлеметлік,
Озон говорит, что я вам разговариваю, берем меня. Так, что я не меня не Бүләксіз дә болмай. Сәхнәгә тағын бір қунақ жыршыбызны шақырабыз. Сәхнәдә Венер Салимов. Сән сұрмәтлі тамашашылар келген қунақтылар, енді әгірші жоу қалқы, әне салай. Бізді бүгін зор күн, зор бейрәм. Әгірші бізнің Яқташыбызның ижат кешесі, енді ол Фәнис Абай. Шыннан да мә, ойлайсың да, мұны қатты башқарырға Фәнис Абай сеніне болды алырсың көбек. Сені келешекте ұмышылар, тағында шығы ижат кешелер. Ең мүхімі сәлеметтілік. Әйді, сенің кейіңе өзіған жаларының башқарды тәсіп келе. Кешер мені Юг семьи Саландраса Дигенджеларан Барсе, Рушаня Байтимира Судерния Саландраса Барсе, Пенис Арсанов Килерния Саландраса Барсе, Ник семьи Юг Сандраса. Сахнагарят мы
Ижолдан Яңарыш газетасынан Қайнар сәлем. Яңарыш газетасын әгіржеден башқа өз алдына кетіріп болмайды. Әгіржеден, шынки газета өзінің үл башыда, аның бірінші санлары да әгіржеде басылған. Хәм Яңарыш газетасы шушы қайыр фатихасын берген үшін әгіржеге бік зор рахметлі. Міне біз енді 20 йыл дүния көрәбіз. Әшушы 20 йылының 10 йылын біз Тоғызбой ансамбль білен, фианист білен, өз ара қызметтәшілік етіп, бір-бірімізге ердәм етіп, яшейбіз, үшлейбіз, жат етеміз. Нендейін әшара ұздырсақ та, нендейгіне бейрам ұздырсақ та, жазылу кампаниясын алып барсақ та, біз мұражағат еткен іші фианист өзі. Рәмзи апа, сізге бір әртүрлі ердәм керекмеймі? Біз қарақытта да әзірдейм. Шушы жылы шын күгілінен шыққан сөзлерін әйткен ішіне де, біз ама бүк зұр рахметлі. Әйінде керек болған вақытта күн демеші, түн демеші, өзінің ғойләсін, өзігінен түгір ғойләсі білен әлі бізнің шараларға жүрілері, оларға бүк зұр рахмет. Біз яз күні газетаның 20 йылық юбилейін бейрәм еттік. Бик зур шара болды. Татарстаннан да бик зур қонақтар келділер. Шушы зур шарабызны ашып жіберуші ең бірінші жер Фәнис ижат еткен Яңарышының гимны болды. 20 йылға бірінші тапқыр Яңарышының гимны болды. Һәм шушы Татарстан гимны шушы 20 йылықта Фәнис бізі башқарды. Һәм Татарстаннан килгән зур қонақлар исләре китеп тыңлап тордылар.
Туған жүр тұрған